Wow. Aluukkut tikilluaritsi, 3D-smilaarlugu tikilluaritsi, Splatoon 3. Ja. Tassalu uanga imatut aqussuugut. Long time. Aliikkuqaaniarpasittoq soorlu aasiit. Nummisarpit, aa. Misigiguni. Okay. Begin the game. Belly time. Okay. Nope. Yep. Level 2-nngorusukkaluartunga aamma orimi. Aa! Ja. Ai. Taava. Wow. Kisianni pisissinnaavunga. Tiguaapiluurumisut. Play system. Aamma. Aallaasilinnaagama. Sista. Taava. Aallaasiniarfimmut toqqaannaq. Skinni soqutaavallaannginnilak. Nalunngilakka tamakkua. Qanaatiga allaaneruvoq ulluni. Sniperimi. Toomili. Qanartumik toqqissisarpoq. Sniper qanorujuugaluarpoq damage kisianni arfittuaa. Damage una. Appa. Taava. Roona sunaanersoq. What's up, dude? Hey, what's up? Bro, level 4. Oh, yes, I can stop it. Get that here. M4-mi peqqaarlunga. Aamma level 4-mi peqqaarlunga. Luanninnaan. Allattunngilaarlugu pisimi. M4. Haja. Aamma level 4. What was that? Aamma level 4. Level 4 aamma qasittoqqaarlunga taamaattoq. Naluara sunaanersoq. Aamma level 4. Level 4 aamma tamarmik aamma. Party time. What? Misileeraatarittakkaluarama. I win. Update. I'm trapped. Hello. Naluara qanoq killinneq. Oh. Wow. Toqqingamma. Taamaaleriarlugu naaniartaalerpoq. Bye bye.